Emni amo wngkha totally chini area o kaham no tongo do, kaham no tongo, kebini nok kaisa bo baiya, hinkhe nai chwng kisa saimankha tosil rokni khuktwi borok sahoro no oro verification khaina nangnai, tei chwng swngkha tamni bagwi hinwi sakha borok, nok rok nainai hinwi sao ta, tei aphuru khe totally no ang khe mana khe rikha, karon chini o to kebini se swbaima kwrwi, karon santi no tongo hinkhe ba hinwi nai borok no sai hokha ta, hwnkhe ato. Mane nini dara ni list phaimani obo se swbaijakha, bo bahai? Kun swbaijakya, ra kotor song to borok aphuru agulini thangjak. Nok kunu swbaijakya? Kunu swbaijakya. Nini dara ni bumung khai? Hani Debbarma. Obo khe Borkathar na? O Borkathar kunu kaisa gothona wngma da tong, kunu Tipra Motha rok se baio, obo hai kunu tong? Ato to kunu khnaya. Kunu kunu mane kebni nok kunu swbaijak hin khnaya ta. Nini dara song to aguli tongwi o nok je tala rijak, tala rijak no kebo swbai paiya nale? Kebo haiya, kunu bo tang phaiya. Thik ache. Kok chut wngliya. Nok bo eko nukma je wngkono hwnkhe chwrai rok simi kisa kirijakha, wngkujakha. Hwnkhe kharwi tongkha ta? Kharwi tongkha, tago nogo kwrwi kho. Bahai bo wngno, bahai bo wngno hwnwi bo tago nogo sok paiya kho. Je jaga dino wngko, wngko phuru bo ang bo sachung maya, bo wngko totra rogo ang kisa sep jaga, ako jaga hwnwi ani bwsala jeta. Nokni o je Borkathar amchaio mane kebo bai mane kunu walaimung solaimung da wngkha Tipra Motha bai BJP kunu atwi rok election pai wngkha lejar wngmani yagulo. Lejar wngmani yagulo to kunu wngya ekta khai ba jeta naiki borok kom songkha kom bo hus kai khusurwi ma tongo. Ahai diba kiriwi kharkha ta. Kiriwi ani bwsa kusubo nogo kwrwi chwngbo bono chwng thwikhai thwithu bihik bwsai thwithu nangkhai bwsa rok basi tongthu hwnwi chwng ma tonikha. Kagoj potor hoite je somosto hoite ri chum hoite chwng joto ma pathokhe. Chwng buini sobdo, ayang ayangni sobdo khwnaui chwng mwtwi mankha. Kiriwi kharkha ta, ha. Chwng bui thubur bo chwng ma thuliya. Khunju o mai bo chaliya, chwng twi bo nwngliya. Bwsa hwnkhe jotono bwsa. Nini chwraini bumung khe tamo? Bosok Debbarma. Oh, oh, thik ache. Hwnkhe swbaijakya. Nong mo chini o je Borkathal kamini je bazar ganani hwnkhe kunu phano khaijakya. Mane keboni kunu wngkha kwrwi le. Amtwi rok khlaijak di. Hwnkhe je list haimani khe bo bahai ma tong mane nwng khwnaui nok swbaijago hwnwi. Abo ang bo saimanya. Hwnkhe abo chwrai rok ba borok tongthani bumung phano amtwi rok kwlai khna hwnwi abo hai khe ang bo aswk saimanya bla. Kebo, kebo mane swbai paiya na bwle, kebo humki humki rok kwrwi ya bwle. Amtwi rok le ang ani bwskango maya ta. Nong mo kami khai? Borkathal kami. Nini bumung? Ha? Nini bumung khai? Butiram. Nini bwsala ni bumung khe Sanjoy? Ani bwsala mung khe Sanjoy. Thik ache. Amchaio kunu kaisa mane BJP Tipra Motha kunu walaimung to tong? Obo to chini oro to kwrwi, ekdom totally kwrwi. Ebong kunu wngkha bo wngya chini oro chwng santi susto o tongo chwng. Soi jona nok mane swbaijakha ni BJP khainai rok soi jona nok swbaijakha Tipra Motha bai hinwi khwnaui nwng boba hai nwng amchaini borok wngwi boba hai sagra kisa. Obo to tabuksa jora ang je bazar chini obo to bazar chini obo to bazar bai gana bwle. Chwng to ongkhor tongo, wngkhui tongo, kunu tabuksa jora tei kunu kebo swbai paiya ba chwng motamuti para bo chini wngkha o chwng santi susto tongo. Kunu amtwi hinwi kwrwi chwng jotono chwng thansa tei milogwi wngkhui tonglaio chwng. Ba amtwi Tipra Motha rok hinwi kunu wngkha hinwi kebo swbainai kwrwi oro. Kisa misa wngkha mane borok khe je BJP khainai rok kharwi ya tong no amchai obo twi. Obo to kha to kharya tamo hwnkhe chwng motamuti je ani je saima mote ta. Kebo to aswk kharnai kwrwi, tamno le kharna ba, ha? Chwng chini para kaisa o chwng susto khe tonglaio, tamni kharna chwng tam sabono kiriui tamo khai kharnane? Chwng para kaisa o chwng obo chwng mane chwngno chinta khaiwi wngkhuui tonglaio chwng chini o gram kaisa o. Tamni le je kunu kaisa pass wng thangkha, obo to jesa phano kaini bising to kaisa to wngkhonai bile, jitinai bile. Kunu kharnani chwng wngkhonai kwrwi chwng. Obo chwng gram kaisa no chwng sawi akui susto bai khe ma tonglaio chwng. Nong moto 14 Bojongnagar ba khina kwrwklaio. O area o to mane kebo kunu takhuk jora news o bo kaya kho bolaio, doklaio hinwi. Obo hai khe no tabuk khe nokhorwi phaikha kaisa government ni twi ta. Hwnkhe omo twi nwng mane khoroksa public wngwi tamo sana muchung? Obo to tam hwn sasinai abo. Omtwi khe ongkhor thangkha chini oro to kunu se swbaiya hwnkhe ba chwng obo tam hwn sasinai sabo obo omtwi khe dai rikha. Chwng to motamuti susto se tongo hwnkhe chwng bahai khe chwng o kokno chwng bahai khe sana ba. Ei obo ta. Nini bumung kisa sakha? Ani bumung Topon Debbarma. Borkathani. Borkathani. Thik ase, hambai. Darani bumungwi Subrotoni bumungwi mane nok swbaijago hinwi bumung phaimani. Obo ki swbaijak kha kunu? Emni amo wngkha de totally chini area o kaham no tongo do, kaham no tongo, kebini nok kaisa bo baiya, hinkhe nai chwng kisa saimankha tosilongni khuktwi borok sahoro no oro verification khaina nangnai, khe chwng swngkha tamni bagwi hinsa hwnkhe borok nok rok nainai hinsa o ta, hinkhe aphuru hwnkhe totally no ang khe mana khe rikha, karon chini o to kebini se swbaima kwrwi, karon santi no tongo hinkhe ba, hinwi nai borok no sai hokha ta, hinkhe ato to chini to kunu wngya. Nokni oro totally Borkathao soita phaikha, obo ki kebo khe rwkhaijak kha, bo bahai nwng kamini borok ni saijaman? Omo to saimano, karon kamini area ni borok se hwnkhe to chini oro kaisa ni phano keboni mane waphi dengsa phano se baima kwrwi. Kwchang kwchang no kha? Kwchang kwchang tong. Nini bumung khai? Ani bumung khe Lipika Debbarma. Norok to BJP khaio, hwnkhe Tipra Mothani borok kebo nok da swbai pai na kunu khai paikha? Khai paiya, ekmatro baji rok songwi sorgo soklaio ta. Bumung khai? Obo nok, mane nokphangni bumung? Robi Charan ta. Nini bumung khai? Ani bumung khai Tormala. Norok je Borkatharo soita list phaijak, mane nok swbaijak hwnwi. Keboni nok swbaijak hwnwi nwng saijaman nokni amchaio? Saimaya nukya. Keboni swbaijak na? Swbaijakma nukya bwla. Borkathar amchaio, obo hai mane nok soita list phaijak. Miya tosil bo visit khaikha khlaikha. Norok tini phungo visit khai bo bahai siya sakle. Naidi, chini Borkathal para, chwng ekdom bazar bai thepajak para kwlaio. Chini o para o kunu gothona kwrwi, tai chwng tini phungaiwi joto je list phainai bongni nok nukhungni borok bai chwng kok lam salaikha. Hwnkhe aro o chwng tini saimankha je, je list phaimani a family ni borok phano se saimaya. Hwnkhe borok sao abo chwngno opoman khaina bagwi sabo amtwi khe list khlaikha hinwi tabuk borok se chajakya wnglai tonglaikha. Hwnkhe chwng obono naio, chini o Borkathal kamino chwng jokhon vote ni result riphuru rinani swkangono bubagra sai rikha je norok kaham khe tonglaidi, tai kebono kunu ta khlailaidi hinwi je samani message manma logi logino chwng para kaisa salaikha. Chini para o jesa party phano pass wngthun, fail wngthun, chwng abono naiyawi chwng jotono kaham kwrwng tonglainani, peace khe tonglaini bagwi chwng kok chaplaijak. Hwnkhe aroni bisingo phano tabuk a soita je list phaimani, abono twiwi chini parani je list phainairok borok belaino lachijagwi tongbaikha. Hwnkhe chwng obono sanai, chini para kunu wngya, ekdom kaham, chwng jotoni nogono mui tunwi mai mui chai tonglaio. Chini oro kunu bo BJP khaio, bo IPFT khaio, bo Congress khaio, bo Tipra Motha khaio hinwi chwng kebono kebo khaklaiya. Chwng ekdom peace khe tonglaio. Je list nokhormani obo ki ereng ereng sina? Abo to tabuk naising naising naikha hwnkhe belai kheno ereng ereng tei lachima singcha jono. Karon ulo ul rogo tei obo twi kahai list rok wngyawi no wng rok hinwi ta rwlaithun, abo hwnkhe mane atungko phano wngwi malaio. Hwnkhe ang abono chini nai tongnai takhuk bukhuk songno sana muchungo, chini Borkathal ekdom kaham, kunu mungsa deramung kwrwi. Tai ao aswkno sawi ani kokno mwthak siwano, jotono no hambai. Nini bumung khai? Ani bumung Sumonto Debbarma, ang chini o Borkathal kamini secretary hisabe samung khlai tongo. Hambai.